ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਜੋ ਸਾਡੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਤੋਂ ਇਵਨਿੰਗ ਦਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਆਫਟਰ ਰਹਿਰਾਸ। ਭਾਈ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਯੂਕੇ ਤੋਂ ਅੱਜ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨਗੇ। ਸੋ ਰਹਿਰਾਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਰਦਾਸ, ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਅਤੇ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਸਟਾਰਟ ਹੋਵੇਗਾ ਯੂਕੇ ਤੋਂ। ਸੋ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਸਰਵਣ ਕਰਨੇ ਹਨ। ਸੋ ਬੇਨਤੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ। ਆ ਹੁਣ 2 ਮਿੰਟ ਰਹਿ ਗਏ ਹਨ, ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਜਾਪ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਅਤੇ ਫਿਰ ਰਾਈਟ 6 o'clock ਸਟਾਰਟ ਕਰਾਂਗੇ ਰਹਿਰਾਸ ਸਾਹਿਬ। ਸੋ ਆਪ ਸਾਰੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ, ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਗੁਰਚਰਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਜਾਪ ਕਰੀਏ। ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, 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 ਸਤਨਾਮ, ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, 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 ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਰਹਿਰਾਸ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਲੋਕ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਦੁਖਦਾਰੂ ਸੁਖ ਰੋਗ ਭਇਆ, ਜਾਂ ਸੁਖ ਤਾਮ ਨਾ ਹੋਈ। ਤੂੰ ਕਰਤਾ ਕਰਣਾ ਮੈਂ ਨਾਹੀ, ਜਾਹੂੰ ਕਰੀ ਨ ਕੋਈ। ਬਲਿਹਾਰੀ ਕੁਦਰਤ ਵਸਿਆ, ਤੇਰਾ ਅੰਤ ਨ ਜਾਈ। ਲਖਿਆ ਰਹਾਉ, ਜਾਤ ਮੈਂ ਜੋਤ, ਜੋਤ ਮੈਂ ਜਾਤਾ। ਅਕਲ ਕਲਾ ਭਰਪੂਰ ਰਿਹਾ, ਤੂੰ ਸੱਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਿਫਤ ਸੁਵਾਲਿਓ। ਜਿਨ ਕੀਤੀ ਸੋ ਪਾਰ ਪਿਆ, ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਕਰਤੇ ਕੀਆਂ ਬਾਤਾਂ। ਜੋ ਕਿਛ ਕਰਨਾ ਸੋ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਸੋਦਰ ਰਾਗ ਆਸਾ ਮਹਿਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਸੋਦਰ ਤੇਰਾ ਕੇਹਾ, ਸੋਘਰ ਕੇਹਾ। ਜਿਤ ਬੈ ਸਰਬ ਸਮਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਤੇਰੇ ਨਾਦ ਅਨੇਕ ਸੰਖਾਂ। ਕੇਤੇ ਤੇਰੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਤੇਰੇ ਰਾਗ ਪ੍ਰੇਸਿਉ ਕਈਐ। ਕੇਤੇ ਤੇਰੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ। ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਚਿਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣਨ। ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਈਸਰ ਬ੍ਰਹਮਾ ਦੇਵੀ। ਸੋਹਨ ਤੇਰੇ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਇੰਦਰ ਇੰਦਰਾਸਣ ਬੈਠੇ। ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਪੰਡਿਤ ਪੜਨ ਰਖੀਸਰ। ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨ। ਸੁਰਗ ਮਚ ਪਿਆਲੇ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਅੜਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ। 68 ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਜੋਧ ਮਹਾਬਲ ਸੂਰਾ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਬ੍ਰਹਮੰਡਾ। ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਤੇਰੇ ਧਾਰੇ, ਸਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵਨ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵਨ। ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ,
ਹੋਰ केते तदनो गावन, से मैं चितना आवन, नानक क्या विचारे। सोई सोई सदा सच, साहिब साचा, साची नाई है भी होसी जान जासी, रचना जिन रचाई। रंगी रंगी भांति कर कर, जिनसी माया जिन पाई। ਕਰ ਕਰ ਦੇਖੈ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, ਜਿਉ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ। ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ, ਫਿਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ। ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਹ ਪਾਤ ਸਾਹਿਬ, ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰਜਾਈ। ਆਸਾ ਮਹਿਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਸੁਣ ਵੱਡਾ ਆਖੈ ਸਭ ਕੋਏ, ਕੇਵੜ ਵੱਡਾ ਡਿਠਾ ਹੋਏ। ਕੀਮਤ ਪਾਏ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਏ, ਕਹਿਣ ਵਾਲੇ ਤੇਰੇ ਰਹੇ ਸਮਾਏ। ਵੱਡੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ, ਗੈਰ ਗੰਭੀਰਾ ਗੁਣੀ ਗਹੀਰਾ। ਕੋਈ ਨ ਜਾਣੈ ਤੇਰਾ ਕੀਤਾ, ਕੇਵੜ ਚੀਰਾ ਰਹਾਓ। ਸਭ ਸੁਰਤੀ ਮਿਲ ਸੁਰਤ ਕਮਾਈ, ਸਭ ਕੀਮਤ ਮਿਲ ਕੀਮਤ ਪਾਈ। ਗਿਆਨੀ ਧਿਆਨੀ ਗੁਰ ਗੁਰ ਖਾਈ, ਕਹਿਣ ਨ ਜਾਈ ਤੇਰੀ ਤਿਲ ਵਡਿਆਈ। ਸਭ ਸਤ ਸਭ ਤਪ ਸਭ ਚੰਗਿਆਈਆਂ, ਸਿੱਧਾਂ ਪੁਰਖਾਂ ਕੀਆਂ ਵਡਿਆਈਆਂ। ਤੁਧ ਬਿਨ ਸਿਧੀ ਕਿਨੈ ਨਾ ਪਾਈਆਂ, ਕਰਮ ਮਿਲੈ ਨਾਹੀ ਠਾਕ ਰਹਾਈਆ। ਆਖਣ ਵਾਲਾ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰਾ, ਸਿਫਤੀ ਪਰੇ ਤੇਰੇ ਭੰਡਾਰਾ। ਜਿਸ ਤੂੰ ਦੇਹ ਤਿਸੈ ਕੈ ਚਾਰਾ, ਨਾਨਕ ਸੱਚ ਸਵਾਰਣ ਹਾਰਾ। ਆਸਾ ਮਹਿਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਆਖਾਂ ਜੀਵਾ ਵਿਸਰੈ ਮਰ ਜਾਉ, ਆਖਣ ਔਖਾ ਸਾਚਾ ਨਾਉ। ਸਾਚੇ ਨਾਮ ਕੀ ਲਾਗੈ ਭੂਖ, ਉਤ ਭੁਖੈ ਖਾਏ ਚਲੀਐ ਦੁਖ। ਸੋ ਕਿਉ ਵਿਸਰੈ ਮੇਰੀ ਮਾਏ, ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚੇ ਨਾਏ ਰਹਾਉ। ਸਾਚੇ ਨਾਮ ਕੀ ਤਿਲ ਵਡਿਆਈ, ਆਖ ਥਕੇ ਕੀਮਤ ਨਹੀਂ ਪਾਈ। ਜੇ ਸੰਮਲ ਕੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਵੱਡਾ ਨਾ ਹੋਵੈ ਘਾਟ ਨਾ ਜਾਏ। ਨਾ ਉਹ ਮਰੈ ਨਾ ਹੋਵੈ ਸੋਗ, ਦਿੰਦਾ ਰਹਿ ਨ ਚੁਕੈ ਭੋਗ। ਗੁਣ ਇਹੋ ਹੋਰ ਨਾਹੀ ਕੋਏ, ਨਾ ਕੋ ਹੋਵਾ ਨਾ ਕੋ ਹੋਏ। ਜੀਵੜ ਆਪ ਤੀਵੜ ਤੇਰੀ ਦਾਤ, ਜਿਨ ਦਿਨ ਕਰਕੇ ਕੀਤੀ ਰਾਤ। ਖਸਮ ਵਿਸਾਰੈ ਤੇ ਕਮਜਾਤ, ਨਾਨਕ ਨਾਵੈ ਬਾਸਨਾਤ। ਰਾਗ ਗੁਜਰੀ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ। ਹਰ ਕੇ ਜਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸਤਿਪੁਰਖਾ, ਬਿਨੋ ਕਰੋ ਗੁਰ ਪਾਸ। ਹਮ ਕੀਰੇ ਕਿਰਮ ਸਤਿਗੁਰ ਸਰਨਾਈ, ਕਰ ਦਇਆ ਨਾਮ ਪਰਗਾਸ। ਮੇਰੇ ਮੀਤ ਗੁਰਦੇਵ ਮੋਕੋ RAM ਨਾਮ ਪਰਗਾਸ। ਗੁਰਮਤਿ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰਾਨ ਸਖਾਈ, ਹਰ ਕੀਰਤ ਅੰਮ੍ਰੀ ਰਹਿਰਾਸ ਰਹਾਉ। ਹਰ ਜਨ ਕੇਵਡ ਭਾਗ ਵਡੇਰੇ, ਜਿਨ ਹਰ ਹਰ ਸਰਧਾ ਹਰ ਪਿਆਸ। ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਤ੍ਰਿਪਤਾਸੈ, ਮਿਲ ਸੰਗਤ ਗੁਣ ਪਰਗਾਸ। ਜਿਨ ਹਰ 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 ਰਸ ਨਾਮ ਨ ਪਾਇਆ, ਤੇ ਭਾਗਹੀਣ ਜਮ ਪਾਸ। ਜੋ ਸਤਿਗੁਰ ਸਰਣ ਸੰਗਤ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਤ੍ਰਿਗ ਜੀਵੈ ਤ੍ਰਿਗ ਜੀਵਾਸ। ਜਿਨ ਹਰ ਜਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸੰਗਤ ਪਾਈ, ਤਿਨ ਦੁਰ ਮਸਤਕ ਲਿਖਿਆ ਲਿਖਾਸ। ਧਨ ਧਨ ਸਤ ਸੰਗਤ, ਜਿਤ ਹਰ ਰਸ ਪਾਇਆ। ਮਿਲ ਜਨ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਪਰਗਾਸ। ਰਾਗ ਗੁਜਰੀ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਕਾਹੇ ਰੇ ਮਨ ਚਿਤਵੈ ਉਦਮ, ਜਾਂ ਆਹਰ ਹਰ ਜੀਉ ਪਰਿਆ। ਸੈਲ ਪੱਥਰ ਮੈਂ ਜੰਤ ਉਪਾਏ, ਤਾ ਕਾ ਰਿਜਕ ਆਗੇ ਕਰ ਧਰਿਆ। ਮੇਰੇ ਮਾਧੋ ਜੀ ਸਤ ਸੰਗਤ ਮਿਲੈ ਸੁਤਰਿਆ। ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਪਰਮ ਪਦ ਪਾਇਆ, ਸੂਕੇ ਕਾਸ਼ਟ ਹਰਿਆ ਰਹਾਉ। ਜਨਨ ਪਿਤਾ ਲੋਕ ਸੁਤ ਬਨਤਾ, ਕੋਏ ਨ ਕਿਸ ਕੀ ਤਰਿਆ। ਸਿਰ ਸਿਰ ਰਿਜਕ ਸੰਭਾਏ ਠਾਕੁਰ, ਕਾਹੇ ਮਨ ਭੋ ਕਰਿਆ। ਉਡੇ ਉਡ ਆਵੈ ਸੈ ਕੋਸਾ, ਤਿਸ ਪਾਛੈ ਬਚਰੇ ਛਰਿਆ। ਤਿਨ ਕਵਣ ਖਲਾਵੈ ਕਵਣ ਚੁਗਾਵੈ, ਮਨ ਮੈਂ ਸਿਮਰਨ ਕਰਿਆ। ਸਭ ਨਿਧਾਨ ਦਸ ਅਸ਼ਟ ਸਿਧਾਨ, ਠਾਕੁਰ ਕਰਤਲ ਧਰਿਆ। ਜਿਨ ਨਾਨਕ ਬਲਬਲ ਸਦਬਲ ਜਾਈਐ, ਤੇਰਾ ਅੰਤ ਨ ਪਾਰਾ ਵਰਿਆ। ਰਾਗਾਸਾ ਮਹਲਾ ਚੌਥਾ। ਸੋ ਪੁਰਖ ਇਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਸੋ ਪੁਰਖ ਨਿਰੰਜਨ ਹਰ ਪੁਰਖ ਨਿਰੰਜਨ, ਹਰ ਅਗਮਾ ਅਗਮ ਪਾਰਾ।
सब ध्यावै तुद जी। हर सच्चे सिरजनहारा, सब जी तुम्हारे जी। तू जियां का दातारा, हर ध्यावो संतो जी। सब दुख विसारण हारा, हर आपे ठाकुर, हर आपे सेवक जी। क्या नानक जंत विचारा, तू कट कट अंतर सर्व निरंतर जी। हर एको पुरख समाना, इक दाते इक भेखारी जी। सब तेरे चोज विडाणा, तू आपे दाता आपे पुगता जी। हो तुद बिन अवर न जाना, तू पार ब्रह्म बेअंत बेअंत जी। तेरे क्या गुण आख वखाणा, जो सेवह तुद जी। जन नानक तिन कुर्बाना, हर ਧਿਆਵੈ तुद जी। से जन जुग मैं सुखवासी, से मुक्त भये। जिन हर ਧਿਆਇਆ जी, तिन टूटी जम की फांसी। जिन हर निरभਉ ਧਿਆਇਆ जी, तिन का भਉ सब गवासी। जिन सेविया मेरा हर जी, ते हर हर रूप समासी। से धन जिन हर ਧਿਆਇਆ जी, जन नानक तिन बल जासी। तेरी भगत भंडार जी, ਭਰੇ ਬੇਅੰਤ ਬੇਅੰਤਾ। तेरे भगत सलाहन तुद जी। हर अनेक अनंता, तेरे अनेक करੈ हर पूजा जी। तप तापै जपै बेअंता, तेरे अनेक पढ़ै बहु सिमरत सास्त जी। कर किरिया खट कर्म करंता, से भगत भले जन नानक जी। जो पावै मेरे हर भगवंता, तू आद पुरख अपरंपर करता जी। तुद जे वड अवर ना कोई, तू जुग जुग एको सदा सदा तू एको जी। तू निचल करता सोई, तुद आपे भावै सोई वरतै जी। तू आपे करੈ सुहोई, तुद आपे सृष्ट सब उपाई जी। तुद आपे सृज सब गोई, जन नानक गुण गावै करते के जी। जो सब सै का जान होई, आसा महला चौथा। तू करता सचियार मैं डासाई, जो तो भावै सोई थीसी। जो तू दे सोई हों पाई रहाओ, सब तेरी तू सबने ਧਿਆਇਆ। ਜਿਸਨੋ ਕਿਰਪਾ ਕਰਹਿ, ਤਿਨ ਨਾਮ ਰਤਨ ਪਾਇਆ। ਗੁਰਮੁਖ ਲਾਧਾ ਮਨ ਗਵਾਇਆ, ਤੁਧ ਆਪ ਵਿਛੋੜਿਆ ਆਪ ਮਿਲਾਇਆ। ਤੂੰ ਦਰਿਆਵ ਸਭ ਤੁਝ ਹੀ ਮਾਹੇ, ਤੁਝ ਬਿਨ ਦੂਜਾ ਕੋਈ ਨਾਹੇ। ਜੀ ਜਨ ਸਭ ਤੇਰਾ ਖੇਲ, ਵਿਜੋਗ ਮਿਲ ਵਿਛੁੜਿਆ ਸੰਜੋਗੀ ਮੇਲ। ਜਿਸਨੋ ਤੂੰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਸੋਈ ਜਨ ਜਾਣੈ, ਹਰ ਗੁਣ ਸਦ ਹੀ ਆਖ ਵਖਾਣੈ। ਜਿਨ ਹਰ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਸੁਖ ਪਾਇਆ, ਸਹਿਜ ਹੀ ਹਰਿ ਨਾਮ ਸਮਾਇਆ। ਤੂੰ ਆਪੇ ਕਰਤਾ ਤੇਰਾ ਕੇ ਸਭ ਹੋਏ, ਤੁਧ ਬਿਨ ਦੂਜਾ ਵਰ ਨ ਕੋਇ। ਤੂੰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜਿਨ ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ। ਆਸਾ ਮਹਿਲਾ ਪਹਿਲਾ, ਤਿਤ ਸਰਵਰੜੈ ਪਹਿਲੇ ਨਿਵਾਸਾ। ਪਾਣੀ ਪਾਵਕ ਤਨੈ ਕੀਆ, ਪੰਕਜ ਮੋਹ ਪਗ ਨਹੀਂ ਚਾਲੈ। ਹਮ ਦੇਖਾਂ ਤੈ ਡੂਬੀਅਲੇ, ਮਨ ਏਕ ਨ ਚੇਤ ਸਮੂੜ ਮਨਾ। ਹਰ ਬਿਸਰਤ ਤੇਰੇ ਗੁਣ ਗਲਿਆ ਰਹਾਉ। ਨਾਹੋ ਜਤੀ ਸਤੀ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ, ਮੂਰਖ ਮੁਗਧਾ ਜਨਮ ਭਇਆ। ਪ੍ਰਣੁਤ ਨਾਨਕ ਤਿਨ ਕੀ ਸ਼ਰਨ, ਜਿਨ ਤੂੰ ਨਾਹੀ ਵਿਸਰਿਆ। ਆਸਾ ਮਹਲਾ ਪੰਜੇਵਾਂ। ਪਈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਮਾਨੁਖ ਦੇ ਖੁਰੀਆ, ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲਣ ਕੀ ਇਹ ਤੇਰੀ ਵਰੀਆ। ਔਰ ਕਾਜ ਤੇਰੇ ਕਿਤੈ ਨ ਕਾਮ, ਮਿਲ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਭਜ ਕੇਵਲ ਨਾਮ। ਸਰੰਜਾਮ ਲਾਗ ਭਉਜਲ ਤਰਨ ਕੈ, ਜਨਮ ਬਿਰਥਾ ਜਾਤ ਰੰਗ ਮਾਇਆ ਕੈ ਰਹਾਉ। ਜਪ ਤਪ ਸੰਜਮ ਧਰਮ ਨ ਕਮਾਇਆ, ਸੇਵਾ ਸਾਧਨਾ ਜਾਣਿਆ ਹਰਿ ਰਾਇਆ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਹਮ ਨੀਚ ਕਰਮਾ, शरण परे की राखो शर्मा। कवि उवाच बेनती चौपई, हमरी करो हाथ दे रक्षा। पूर्ण होए चित की इच्छा, तब चरणन मन रहे हमारा। अपना जान करो प्रतिपारा, हमरे दुष्ट सबै तुम कावहो।
ਆਫਾਤ ਦੇ ਮੋਹਿ ਬਚਾਵੋ, ਸੁਖੀ ਬਸੈ ਮੋਰੋ ਪਰਿਵਾਰਾ। ਸੇਵਕ ਸਿੱਖ ਸਭੈ ਕਰਤਾਰਾ, ਮੋਰ ਅੱਛਾ ਨਿਜ ਕਰਦੈ ਕਰੀਐ। ਸਭ ਵੈਰਣ ਕੋ ਵਾਸ ਸੰਗਰੀਐ, ਪੂਰਨ ਹੋਏ ਹਮਾਰੀ ਆਸਾ। ਤੋਰ ਭਜਨ ਕੀ ਰਹਿ ਪਿਆਸਾ, ਤੁਮੈ ਛਾੜ ਕੋਈ ਅਵਰ ਨ ਤਿਆਉ। ਜੋ ਬਰ ਚਾਹੂੰ ਸੋ ਤੁਮ ਤੇ ਪਾਉ। सेवक सिख हमारे तारिय है, चुन चुन सत्र हमारे मारिय है। आफात दे मुझे उबरिय, मरण काल का त्रास निवरिय। हूँ जो सदा हमारे पच्छा, श्री अस तुझ जो करियो रच्छा। राख ले राखन हारे, साहिब संत साहिब प्यारे। दीन बंधु दुष्टन के हंता, तुम हो प्री चतुर्दस्कंता। काल पाए ब्रह्मा धरा, काल पाए शिव जू अवतरा। काल पाए कर सन प्रकाशा, सकल काल का किया तमाशा। जवन काल जोगी शिव कियो, वेदराज ब्रह्मा जुथियो। जवन काल सब लोक सुवारा, नमस्कार है ताए हमारा। जवन काल सब जगत बनायो, देव दैंत जच्छन उपजायो। आद अंत कै अवतारा, सोई गुरु समझियो हमारा। नमस्कार तिसि को हमारी, सकल प्रजा जन आप सवारी। शिवकन को शिव गुण सुख दियो, सत्रन को पलमो बद कियो। घट घट के अंतर की जानत, भले बुरे की पीर पशानत। चिट्टी ते कुंचर अस्थूला, सब पर कृपा दृष्ट कर फूला। संतन दुख पाए ते दुखी, सुख पाए साधन के सुखी। एक एक की पीर पछानै, घट घट के पट पट की जानै। जब उद करख करा कर तारा, प्रजा तरत तब देह अपारा। जब आकर्ख करत हों कब हूँ, तुम मैं मिलत धी धरस हूँ। जेते बदन शिष्ट सब तारै, आप आपनी बुझ उचारै। तुम सब ही ते रहत निरालम, जानत वेद भेद अर आलम। निरंकार निर्विकार निर्लंब, आद अनिल अनाद असंभ। ताका मूढ़ उचारत भेदा, जाको भेव न पावत बेदा। ताको कृपा हन अनुमानत, महामूढ़ के भेद न जानत। महादेव को कह सदा शिव, निरंकार का चीनत न पिव। आप आपनी बुध है जेती, बरनत पिन्न पिन्न तोय तेती। तुमरा लखा न जाय पसारा, के विद सदा प्रथम संसारा। एक रूप अनूप स्वरूपा, रंक भयो राव कई भूपा। अंडज जेरज सेतज कीनी, उत्बुज खान बहुर रच दीनी। कहूँ फूल राजा हव बैठा, कहूँ सिमट भयो शंकर कैठा। सगरी सृष्टि दिखाए अचंभव, आद जुगाद स्वरूप स्वयं भव। अब रक्षा मेरी तुम करो, सिख उबार असिख संग्रह। दुष्ट चिते उठवत उत्पाता, सकल मलेश करो ऋण घाता। जे अधूत सरणी परे, तिनके दुष्ट दुखत हव मरे। पुरख जवन पग परे तिहारे, तिनके तुम संकट सब टारे। जो कल को एक बार ते आए हैं, ताके काल निकट न है आए हैं। रक्षा होए ताहे सब काला, दुष्ट अरिष्ट टरे तत्काला। कृपा दृष्ट तन जाने हर हो, ताके ताप तनक मोह हरि हो। रिद्ध सिद्ध घर मोह सब होई, दुष्ट छाछ वै सकै न कोई। एक बार जुन तुम्हें संभारा, काल फांस ते ताहे उबारा। जिन नर नाम तिहारो कहा, दार्द दुष्ट दुख ते रहा। खड़ग केत में शरण तिहारी, आफात दे लह उबारी। सर्व ठोर मोह सहाई, दुष्ट दोख ते लेहो बचाई। सवैया पाए गए जब ते तुमरे, तब ते को आंख तेरे नहीं आन्यो। राम रहीम पुराण कुरान, अनेक हैं मत एक ना मान्यो। सिमरत शास्त्र वेद सवै, वो भेद कहें हमें एक ना जान्यो। श्री सपान कृपा तुमरी कर, मैं न कहो सब तोहे बखान्यो। दोहरा सगल दुआर को छाड़ के,
ਗਇਓ ਤੁਹਾਰੋ ਦਵਾਰ, ਬਾਹੇ ਗਹੇ ਕੇ ਲਾਜ ਅਸ, ਗੋਬਿੰਦ ਦਾਸ ਤੁਹਾਰ। ਰਾਮ ਕਲੀ ਮਹਲਾ ਤੀਜਾ। ਆਨੰਦ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਆਨੰਦ ਪਿਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ। ਸਤਿਗੁਰ ਤਾਂ ਪਾਇਆ ਸਹਿਜ ਸਿੱਤੀ, ਮਨ ਵਜੀਆਂ ਵਾਧਾਈਆਂ। ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਵਾਰ ਭਰੀਆਂ, ਸ਼ਬਦ ਗਾਵਣ ਆਈਆਂ। ਸਭ ਦੂਤਾਂ ਗਾਵੋ ਹਰੀ ਕੇਰਾ, ਮਨ ਜਿਨੀ ਵਸਾਇਆ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਆਨੰਦ ਹੋਵਾ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ। ਏ ਮਨ ਮੇਰਿਆ ਤੂੰ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ, ਹਰ ਨਾਲੋਂ ਤੂੰ ਮਨ ਮੇਰੇ ਦੁਖ ਸਭ ਵਿਸਾਰਣਾ। ਅੰਗੀਕਾਰ ਉਹ ਕਰੇ ਤੇਰਾ, ਕਾਰ ਸਭ ਸਵਾਰਣਾ। ਸਭਨਾ ਗੱਲਾਂ ਸਿਮਰਤ ਸੁਆਮੀ, ਸੋ ਕਿਉ ਮਨੋ ਵਿਸਾਰੇ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਮਨ ਮੇਰੇ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ। ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਆ ਨਾਹੀ ਘਰ ਤੇਰੈ, ਘਰ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਸਭ ਕਿਛ ਹੈ। ਜਿਸ ਦੇਹ ਸੋ ਪਾਵੇ, ਸਦਾ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਤੇਰੀ। ਨਾਮ ਮਨ ਵਸਾਵੇ, ਨਾਮ ਜਿਨ ਕੈ ਮਨ ਵਸਿਆ। ਵਾਜੇ ਸ਼ਬਦ ਕਨੇਰੇ, ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਸਾਹਿਬ। ਕਿਆ ਨਾਹੀ ਘਰ ਤੇਰੈ, ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ। ਸਾਚ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ, ਜਿਨ ਭੁੱਖਾਂ ਸਭ ਗਵਾਈਆਂ। ਕਰ ਸ਼ਾਨ ਸੁਖ ਮਨ ਆਏ ਵਸਿਆ, ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੁਜਾਈਆਂ। ਸਦਾ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤਾ ਗੁਰੂ ਵਿਟੋਂ, ਜਿਸ ਦੀਆਂ ਇਹ ਵਡਿਆਈਆਂ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਸੁਣੋ ਸੰਤੋ, ਸਬਦ ਤਰੋ ਪਿਆਰੋ। ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ। ਵਾਜੇ ਪੰਜ ਸਬਦ ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ, ਘਰ ਸੁਭਾਗੈ ਸ਼ਬਦ ਵਾਜੇ। ਕਲਾ ਜਿਤ ਕਰ ਧਾਰੀਆ, ਪੰਚ ਦੂਤ ਤੁਧ ਵਸ ਕੀਤੇ। ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ, ਧੁਰ ਕਰਮ ਪਾਇਆ ਤੁਧ ਜਿਨ ਕੋ। ਸੇ ਨਾਮ ਹਰ ਕੈ ਲਾਗੇ, ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਤੈ ਸੁਖ ਹੋਆ। ਤਿਤ ਘਰ ਅਨਹਦ ਵਾਜੇ। ਅਨੰਦ ਸੁਨੋ ਬੜ ਭਾਗੀ ਹੋਂ, ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ। ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਪਾਇਆ, ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਵਿਸੂਰੇ। ਦੁਖ ਰੋਗ ਸੰਤਾਪ ਉਤਰੇ, ਸੁਣੀ ਸੱਚੀ ਬਾਣੀ। ਸੰਤ ਸਾਜਨ ਭਏ ਸਰਸੇ, ਪੂਰੇ ਗੁਰ ਤੇ ਜਾਣੀ। ਸੁਣਤੇ ਪੁਨੀਤ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ, ਸਤਿਗੁਰ ਰਹਾ ਭਰਪੂਰੇ। ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ, ਵਾਜੇ ਅਨਹਦ। ਮੁੰਦਾਵਣੀ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਥਾਲ ਵਿੱਚ ਤਨ ਵਸਤੂ ਪਈਓ, ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਵਿਚਾਰੋ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਠਾਕੁਰ ਕਾ ਪਇਓ, ਜਿਸ ਕਾ ਸਬਸ ਆਧਾਰੋ। ਜੇ ਕੋ ਖਾਵੈ ਜੇ ਕੋ ਪੁੰਚੈ, ਤਿਸ ਕਾ ਹੋਏ ਉਧਾਰੋ। ਇਹ ਵਸਤ ਤਜੀ ਨ ਜਾਈ, ਨਿਤ ਨਿਤ ਰਖ ਉਰਧਾਰੋ। ਤਮ ਸੰਸਾਰ ਚਰਨ ਲਗ ਤਰੀਐ, ਸਭ ਨਾਨਕ ਬ੍ਰਹਮ ਪਸਾਰੋ। ਸ਼ਲੋਕ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਤੇਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਤੋ ਨਾਹੀ, ਮੈਨੋ ਜੋ ਕਿਤੋਈ। ਮੈਂ ਨਿਰਗੁਣ ਹਾਰੇ ਕੋ ਗੁਣ ਨਾਹੀ, ਆਪੇ ਤਰਸ ਪਿਓਈ। ਤਰਸ ਪਿਆ ਮੈਂ ਰਾਮਤ ਹੋਈ, ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਜਣ ਮਿਲਿਆ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਤਾਂ ਜੀਵਾ, ਤਨ ਮਨ ਥੀਵੈ। ਪੌੜੀ। ਤਿੱਥ ਤੂੰ ਸਮਰੱਥ, ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਨਾਹੇ, ਉਥੇ ਤੇਰੀ ਰਖ। ਅਗਨੀ ਉਦਰ ਮਾਹੇ, ਸੁਣ ਕੈ ਜਮ ਕੈ ਦੂਤ। ਨਾਇ ਤਰੈ ਛੜ ਜਾਹੇ, ਭਉਜਲ ਬਿਖਮਸ ਗਾਹ। ਗੁਰ ਸ਼ਬਦੀ ਪਾਰ ਪਾਹੇ, ਜਿਨ ਕੋ ਲੱਗੀ ਪਿਆਸ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸੇ ਖਾਹੇ, ਕਲ ਮੈਂ ਇਹੋ ਪੁੰਨ। ਗੁਣ ਗੋਬਿੰਦ ਗਾਹੇ, ਸਭ ਸੈਨੋ ਕਿਰਪਾਲ। ਸਮਾਲੇ ਸਾਹੇ ਸਾਹੇ, ਬਿਰਥਾ ਕੋਈ ਨ ਜਾਏ। ਜੇ ਆਵੈ ਤੁਧ ਆਹੇ। ਸ਼ਲੋਕ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਅੰਤਰ ਗੁਰ ਆਰਾਧਨਾ, ਜੀਵਾਂ ਜਪ ਗੁਰ ਨਾਉ। ਨਿਤਰੀ ਸਤਿਗੁਰ ਪੇਖਣਾ, ਸਰਵਣੀ ਸੁਨਣਾ ਗੁਰ ਨਾਉ। ਸਤਿਗੁਰ ਸਿੱਤੀ ਰਤਿਆ, ਦਰਗਹਿ ਪਾਈਏ ਠਾਉ। ਕਉ ਨਾਨਕ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ, ਜਿਸਨੋ ਏਵਤ ਦੇ। ਜਗ ਮੈਂ ਉਤਮ ਕਾਂਡੀਐ, ਵਿਰਲੇ ਕਈ ਕੇ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਰੱਖੇ ਰਖਣ ਹਾਰ, ਆਪ ਉਬਾਰੀਨ। ਗੁਰ ਕੀ ਪੈਰੀ ਪਾਏ, ਕਾਜ ਸਵਾਰੀਨ। ਹੋਆ ਆਪ ਦਇਆਲ, ਮਨੁ ਨਾ ਵਿਸਾਰਿਨ। ਸਾਧ ਜਨਾ ਕੈ ਸੰਗ, ਪਵ ਜਲ ਤਾਰਿਨ। ਸਾਕਤ ਨਿੰਦਕ ਦੁਸ਼ਟ,
ਖਿਨ ਮਾਹੇ ਬਿਦਾਰਿਯਨ ਤਿਸ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਟੇਕ ਨਾਨਕ ਮੰਨੈ ਮਾਹੇ ਜਿਸ ਸਿਮਰਤ ਸੁਖ ਹੋਏ ਸਗਲੇ ਦੁਖ ਤਿਸ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਟੇਕ ਨਾਨਕ ਮੰਨੈ ਮਾਹੇ ਜਿਸ ਸਿਮਰਤ ਸੁਖ ਹੋਏ ਸਗਲੇ ਦੁਖ ਜਾਹੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਤੂ ਠਾਕੁਰ ਤੁਮ ਪੈ ਅਰਦਾਸ ਤੁਮ ਮਾਤ ਪਿਤਾ ਤੁਮਰੀ ਜਾਣੈ ਤੁਮਰਾ ਅੰਤ ਉਚੇਤੇ ਊਚਾ ਭਗਵੰਤ ਸਗਲ ਸਮਗਰੀ ਤੁਮ ਤੇ ਹੋਏ ਸੁਆਗਿਆਕਾਰੀ ਤੁਮਰੀ ਜਾਣੀ ਨਾਨਕ ਦਾਸ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਅਰਦਾਸ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ। ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਸਹਾਏ। ਵਾਰ ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਕੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ। ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਵਤੀ ਸਿਮਰਕੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਤੇ ਆਏ। ਫਿਰ ਅੰਗਦ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸੈ ਹੋਈ ਸਹਾਏ। ਅਰਜਨ ਹਰ ਗੋਬਿੰਦ ਨੋ ਸਿਮਰੋ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ। ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਧਿਆਈਐ ਜੇ ਡਿਠੇ ਸਭ ਦੁਖ ਜਾਏ। ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਆ ਕਾਨੋ ਦਇਆ ਬੈ ਧਾਏ। ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਈ ਸਹਾਏ। ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਭ ਥਾਈ ਹੁਣਾ ਜੀ ਸਹਾਏ। ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਾਂ ਦੇ ਸਰੂਪ ਤਨ ਤਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿਦਾਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ ਚਾਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ 40 ਮੁਕਤੇ ਹੱਠੀਆਂ ਜੱਪੀਆਂ ਤੱਪੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਵੰਡ ਕੇ ਛਕਿਆ। ਦੇਖ ਚਲਾਈ ਤੇ ਗਵਾਹੀ ਦੇਖ ਸੁਣ ਕੇ ਅਣਡਿਠ ਕੀਤਾ ਤਨਾ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸਚਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਤਰਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਨੇ ਧਰਮ ਹੇਤ ਸੀਸ ਦਿੱਤੇ ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਾਏ ਕੋਪਰਿਆਂ ਲੁਹਾਈਆਂ ਚਰਕੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜੇ ਆਰਿਆਂ ਨਾਲ ਚੀਰੇ ਗਏ। ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਹਾਰਿਆ। ਸਿੱਖੀ ਕੇ ਸਾਹ ਸਵਾਸਾਂ ਨਾਲ ਨਿਭਾਹੀ ਤਿਨਾ ਸ਼ਹੀਦ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਤਰਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ। ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਜੀ ਦਾ ਧਿਆਨ ਤਰਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ। ਪ੍ਰਥਮੈ ਸਰਬਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ। ਸਰਬਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਨਾਮ ਚਿਤ ਆਵੈ ਚਿਤ ਆਵਨ ਕਾ ਸਦਕਾ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਵੇ। ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤਹਾਂ ਤਹਾਂ ਰਚਾਰਿਆ। ਦੇਖ ਦੇਖ ਫਤਿਹ ਵਿਦ ਕੀ ਪੈਜ ਪੰਥ ਕੀ ਜੀ। ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਹਾਏ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲ ਬਾਲੇ ਬੋਲੋ ਜੀ। ਬਖਸ਼ੋ ਜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ ਕੇਸ ਦਾਨ ਰਹਿਤ ਦਾਨ ਵਿਵੇਕ ਦਾਨ ਵਿਸਾਖ ਦਾਨ ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ ਦਾਨਾ ਸਿਰਦਾਨ ਨਾਮਦਾਨ। ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਇਸ਼ਨਾਨ ਚੌਂਕੀਆਂ ਝੰਡੇ ਬੁੰਗੇ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਨ ਨੀਵਾ ਮਤ ਉੱਚੀ ਮਤ ਵੱਡਾ ਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾਲ ਪੁਰਖ ਆਪਣੇ ਪੰਥ ਦੇ ਸਹਾਈ ਦਤਾ ਜੀਓ। ਸ੍ਰੀ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਧਾਮਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਬੰਧਨ ਛੋੜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਖੁੱਲੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦਾ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦੇ ਦਾਨ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੋ ਜੀ। ਮਾਨੀਆਂ ਦੇ ਮਾਨ ਤਾਨੀਆਂ ਦੇ ਤਾਨ ਯੋਗਿਆਂ ਦੀ ਓਟ
ਸਚੇ ਪਿਤਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਪਾਵਨ ਚਰਨਾਂ ਕਮਲਾਂ ਵਿਖੇ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸੰਧਿਆ ਵੇਲੇ ਦੇ ਦੀਵਾਨ ਸਜੇ ਹਨ। ਸਜੇ ਹੋਏ ਦੀਵਾਨ ਅੰਦਰ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਇਲਾਹੀ ਬਾਣੀ ਸੋਦਰ ਰਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਹੋਏ ਹਨ। ਬਾਣੀ ਦੇ ਪਾਠ ਕਰਦਿਆਂ ਬੇਅੰਤ ਭੁੱਲਾਂ ਗਲਤੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਅਣਜਾਣ ਬੱਚੇ ਜਾਣ ਕੇ ਮੁਆਫ ਕਰਨਾ ਜੀ। ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਬਾਣੀ ਸ਼ੁੱਧ ਤੇ ਸਪਸ਼ਟ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਸਮਤ ਬਖਸ਼ਣੀ। ਬਾਣੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਬਖਸ਼ਣਾ। ਬਾਣੀ ਪੜੀ ਸੁਣੀ ਸੱਚਖੰਡ ਵਿਖੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ। ਪੜੀ ਸੁਣੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਭਾਵ ਦਰ ਆਈਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਅਤੇ ਆਨਲਾਈਨ ਹੋ ਕੇ ਸੁਣ ਰਹੀਆਂ ਸਰਬਤ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਾਵਣਾ ਜੀ। ਸਮੂਹ ਸੰਗਤ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਆਪਣੇ ਦਰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ। ਸਭਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਬਖਸ਼ਣੀ। ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸੀਸ ਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰੇ ਹੱਥ ਰੱਖਣੇ। ਸਰਬਤ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀਆਂ ਤਿਲ ਫੁੱਲ ਭੇਟਾਵਾਂ ਦਰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੇ। ਸਰਬਤ ਦੇ ਕਾਰਜ ਰਾਸ ਕਰਨੇ। ਕਦਮ ਲੇਖੇ ਲਾਵਣੇ। ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਪੂਰਨ ਕਰਨੀਆਂ। ਸਮੂਹ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਵਰਤਣ ਏਕਤਾ ਇਤਫਾਕ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਜੀ। ਜਗਤ ਜਲੰਦਾ ਰਖ ਲੈ ਆਪਣੀ ਕਿਰਪਾ ਧਾਰ। ਜਿਤ ਦੁਆਰੈ ਉਬਰੈ ਤਿਤੈ ਲਿਹ ਉਬਾਰ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀਓ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜੋ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਫੈਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਆਪ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ। ਪ੍ਰਾਣੀਆਂ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰਨੀ। ਅਰਦਾਸਾਂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ। ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦੋਲਨ ਵਿੱਚ ਆਪ ਜੀ ਅੰਗ ਸੰਗ ਸਹਾਈ ਹੋਣਾ। ਕਾਮਯਾਬੀਆਂ ਬਖਸ਼ਣੀਆਂ। ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਕਲਾਂ ਬਖਸ਼ਣੀਆਂ ਜੀ। ਭਾਈ ਰਵੀ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਐਡ ਵਾਲੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨੀ। ਆਪ ਆਪਣੇ ਸੇਵਕ ਨੂੰ ਦੇਹ ਰੋਗਤਾ ਬਖਸ਼ਣੀ। ਤੰਦਰੁਸਤੀਆਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀਆਂ। ਸਰਬਤ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀਆਂ ਅਰਦਾਸਾਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ ਨੇ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ ਸੇਵਕ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਤੰਦਰੁਸਤ ਹੋ ਕੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਹਿੱਸਾ ਪਾਉਣ ਦਾ ਬਲ ਉਦਮ ਉਤਸ਼ਾਹ ਬਖਸ਼ਣਾ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਹੁਣ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ, ਰਹਿਮਤ ਕਰੋ ਜੀ। ਦਰਗਾਈ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਦੀ ਬਖਸ਼ ਦੁਆਰਾ ਕਿਰਤਾਰਥ ਕਰੋ। ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਸਮਤ ਬਖਸ਼ਣੀ। ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਿਲਿਆ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਚਿਤ ਆਵੈ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦੋਹਰਾ ਆਗਿਆ ਭਈ ਅਕਾਲ ਕੀ ਤਬੈ ਚਲਾਇਓ। ਸਭ ਸਿੱਖਨ ਕੋ ਹੁਕਮ ਹੈ ਗੁਰੂ ਮਾਨਿਓ ਗ੍ਰੰਥ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਜੀ ਮਾਨਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਗੁਰਾਂ ਕੀ। ਜੋ ਪ੍ਰਭ ਕੋ ਮਿਲ ਵੋ ਚਹੈ ਖੋਜ ਸ਼ਬਦ ਮੈਂ। ਰਾਜ ਕਰੇਗਾ ਖਾਲਸਾ ਆਕੀ ਰਹਿਣਾ। ख्वार हुए सब मिलेंगे बचे। वाहिगुरु नाम जहाज है चढ़े सो उतरे। जो श्रद्धा कर सेवंदे गुर पार। खंडा जाके हाथ में कलगी सो है। सो हमरी रचया करी गुर कलगी तार। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਡੰਡੋਤ ਬੰਦਨ ਅਨਕ ਬਾਰ। ਸਰਬ ਕਲਾ ਸਮਰੱਥ ਡੋਲਨ ਤੇ। ਰਾਖੋ ਪ੍ਰਭੂ
ਨਾਨਕ ਦੇ ਕਰ ਹੱਥ, ਸੁਕਹੁ ਟਲ ਗੁਰ ਸੇਵੀਐ, ਅਹਨਸ ਸਹਿਜ ਸੁਭਾਏ। ਦਰਸ਼ਨ ਪਰਸੈ ਗੁਰੂ ਕੈ, ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁਖ ਜਾਏ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਸੂਹੀ। ਜੋ ਦਿਨ ਆਵੈ ਸੋ ਦਿਨ ਜਾਹੀ, ਕਰਨਾ ਕੂਚ ਰਹਿਨ ਥਿਰ ਨਾਹੀ। ਸੰਗ ਚਲਤ ਹੈ ਹਮ ਵੀ ਚਲਨਾ, ਦੂਰ ਗਵਨ ਸਿਰ ਉਪਰ ਮਰਨਾ। ਜੋ ਦਿਨ ਆਵਹਿ ਸੋ ਦਿਨ ਜਾਹੀ, ਕਰਨਾ ਕੂਚ ਰਹਿਨ ਥਿਰ ਨਾਹੀ। ਸੰਗ ਚਲਤ ਹੈ ਹਮ ਵੀ ਚਲਨਾ, ਦੂਰ ਗਵਨ ਸਿਰ ਉਪਰ ਮਰਨਾ। ਕਿਆ ਤੂ ਸੋਇਆ ਜਾਗ ਇਆਨਾ, ਤੈਂ ਜੀਵਨ ਜਗ ਸਚ ਕਰ ਜਾਨਾ। ਰਹਾਉ ਜਿਨ ਜਿਉ ਦਿਆ ਸੋ ਰਿਜਕ ਅੰਬਰਾਵੈ, ਸਭ ਕਟ ਪੀਤਰ ਹਾਟ ਚਲਾਵੈ। ਕਰ ਬੰਦਗੀ ਛਾੜ ਮੈਂ ਮੇਰਾ, ਹਿਰਦੈ ਨਾਮ ਸਮਾਰ ਸਵੇਰਾ। ਜਨਮ ਸਿਰਾਨੋ ਪੰਥ ਨਾ ਸਵਾਰਾ, ਸਾਂਝ ਪਰੀ ਦਹਿ ਦਿਸ ਅੰਧਿਆਰਾ। ਕਹਿ ਰਵਿਦਾਸ ਨਿਦਾਨ ਦੀਵਾਨੇ, ਚੇਤਸ ਨਾਹੀ ਦੁਨੀਆ ਫਨ ਖਾਨੇ। ਜਨਮ ਸਿਰਾਨੋ ਪੰਥ ਨਾ ਸਵਾਰਾ, ਸਾਂਝ ਪਰੀ ਦਹਿ ਦਿਸ ਅੰਧਿਆਰਾ। ਕਹਿ ਰਵਿਦਾਸ ਨਿਦਾਨ ਦੀਵਾਨੇ, ਚੇਤਸ ਨਾਹੀ ਦੁਨੀਆ ਫਨ ਖਾਨੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਦਾ ਜੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਉਹ ਭਾਈ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਯੂਕੇ ਤੋਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਅੱਜ ਸ਼ਰਵਣ ਕਰਾਉਣਗੇ। ਸੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇੰਡੋਨੇਸ਼ੀਆ ਤੋਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜੋ ਹੈ ਲਾਈਵ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੋ ਇੰਡੋਨੇਸ਼ੀਆ ਦੇ ਟਾਈਮ ਅਨੁਸਾਰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸੰਧਿਆ ਵੇਲੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈ। ਸੰਧਿਆ ਵੇਲੇ ਦੇ ਸਮੇਂ ਰਹਿਰਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਹੋਏ ਹਨ। ਸੋ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਸਮੂਹ ਸੰਗਤਾਂ ਜੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਡੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹਨ, ਆਓ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਪਾਸੋਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿਚਾਰ ਸਰਵਣ ਕਰੀਏ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਹੈ ਭਾਈ ਰਵੀ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ, ਜੋ ਖਾਲਸਾ ਐਡ ਵਾਲੇ ਹਨ, ਜੋ ਸਰੀਰਕ ਪੱਖੋਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਣੇ ਹਨ। ਸੋ ਸਰਬਤ ਸੰਗਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਹੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰੋ। ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਭਾਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਖਾਲਸਾ ਐਡ ਜੋ ਹੈ ਉਸਨੇ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਸਿੱਖੀ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਬਣਾਈ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਹ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਸਕਣ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਹਤਯਾਬੀ ਬਖਸ਼ੇ, ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਬਖਸ਼ੇ। ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਆਓ ਸਾਰੇ ਹੁਣ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਰਵਣ ਕਰੀਏ ਜੀ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਤੇ ਦਾਸਰੇ ਨੂੰ ਦਿਓ ਫਤਿਹ ਦਾ ਜਵਾਬ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ, ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰਗ, ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦਿ ਜਪ। ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦਿ ਸੱਚ, ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ
ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸਚ ਇਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦਿ ਜਪ ਆਦਿ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਭੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸਚ ਇਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦਿ ਜਪ ਆਦਿ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਭੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸਚ ਇਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦਿ ਜਪ ਆਦਿ ਸਚ ਜੁਗਾਦਿ ਸਚ ਹੈ ਭੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸਚ ਇਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦਿ ਜਪ ਆਦਿ ਸਚ ਜੁਗਾਦਿ ਸਚ ਹੈ ਭੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸਚ ਆਦਿ ਸਚ ਜੁਗਾਦਿ ਸਚ ਹੈ ਭੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸਚ ਕਹਾ ਬੁੱਧ ਪ੍ਰਭ ਤੁਛ ਹਮਾਰੀ ਬਰਨ ਸਕੈ ਮਹਿਮਾ ਜੋ ਤਿਹਾਰੀ ਹਮ ਨ ਸਕਤ ਕਰ ਸਿਫਤ ਤੁਮਾਰੀ ਆਪ ਲੈ ਹੋ ਤੁਮ ਕਥਾ ਸੁਧਾਰੀ ਮੂਹ ਕੇ ਉਚਰੇ ਸ਼ਾਸਤਰ ਖਟ ਪਿੰਗ ਗਿਰ ਨ ਚੜ ਜਾਏ ਅੰਧ ਲਖੈ ਬਦਰੋ ਸੁਨੈ ਜਾਉ ਕਾਲ ਕਿਰਪਾ ਕਰਾਏ ਧਨ ਰਪਾਨ ਧ੍ਰਿਤ ਮਾਨ ਧਰਾ ਧਰ ਅਨਿਬਕਾਰ ਅਸ ਧਾਰੀ ਹਉ ਮਤ ਮੰਦ ਚਰਨ ਸਰਨਾਗਤ ਕਰ ਗਹਿ ਲਿਹੁ ਉਬਾਰੀ ਡੰਡਾਉਤ ਬੰਧਨ ਅਨਕ ਬਾਰ ਸਰਬ ਕਲਾ ਸਮਰਥ ਡੋਲਨ ਤੇ ਰਾਖੋ ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਕਰ ਹੱਥ ਡੋਲਨ ਤੇ ਰਾਖੋ ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਕਰ ਹੱਥ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ ਹਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿਖੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਨਾਮ ਰੂਪੀ ਕਥਾ ਸਰਵਣ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਜੀ ਬਹੁਤ ਵਡਭਾਗੀ ਹੋ। Very blessed to the Sadh Sangat that are sitting in Indonesia right now in the court of Sri Guru Granth Sahib Ji Maharaj Ji, listening to this katha, this discourse that we're giving about the Bani of Guru Sahib Ji, their words. The Jiriya Sangata ne, those Sangata who have also listened to Sri Rehras Sahib, Sandhya Vele Vikhe Sadh Sangat Ji, or Sri Sukhuni Sahib Ji da Path, that was done in Sangat Rupa before Sri Rehras Sahib. So we're very blessed. If you're sitting in Guru Sahib Ji's court, then you're very blessed, and those who are listening to this katha are very blessed as well. The Hondas, I'm from England, from the other side of the world. So ithe Sadh Sangat Ji, it's only 12:30 vajias in the morning, afternoon time. So it's evening time there. The Sadh Sangat Ji, if we just look at Sri Rehras Sahib Ji di Bani, Sri Guru Arjan Dev Ji Maharaj Ji, Panjve Paatshah Ji ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ ਕਿ ਪਈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਹੁਰੀਆ ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲਨ ਕੀ ਇਹ ਤੇਰੀ ਬਰੀਆ। Guru Sahib is saying to us, Panjve Paatshah Ji, that we've got this human body, we've got this sareer, ਮਨੁੱਖਾਂ ਦੀ ਦੇਹੀ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੇ ਹਨ। And this body, what was the reason for gaining it? ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲਨ ਕੀ ਇਹ ਤੇਰੀ ਬਰੀਆ, to meet ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਅਵਰ ਕਾਜ ਤੇਰੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਾਮ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ that what is the main thing we should be doing? ਸਾਧ ਸੰਗਤ। ਅਵਰ ਕਾਜ ਦੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਾਮ ਮਿਲ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਭੱਜ ਕੇ ਵਰਨਾਮ। ਸਤ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਕਥਾ ਕੀਰਤਨ ਸਰਵਣ ਕਰੋ। Listen to katha, listen to kirtan, sing katha, ਗਾਵੀਏ ਸੁਣੀਏ ਮਨ ਰੱਖੀਏ ਭਾਵ।
Sing the words of Gurbani, listen to them and feel love inside your heart. And this is the blessings of coming into Sadh Sangat, that we gain love for the Guru. Prem paida ho janda hai Sadh Sangat ji, Sadh Sangat vich baith ke. By sitting in Sadh Sangat, love begins to manifest inside us. Because sometimes we ask this question that how do I begin to love the Guru? How do I fall in love with Sikhi? We ask these questions. You may say that we have no love, and it's very hard to gain that love. But Sadh Sangat ji, if you look in Gurbani, Sri Guru Granth Sahib Ji Maharaj Ji tells us the greatness of Sadh Sangat. They tell us the mehma, jo Sadh Sangat di mehma hai. Guru Maharaj Ji kende han ke Sadh Sangat bina bhav nahi upajai. What does that mean? That means Sadh Sangat, this holy company, whether that's sitting there in the Guru's court, or whether that's at home watching this live stream, listen to Katha, listen to Kirtan through your laptops, through your phones, through your TV. This is a form of Sadh Sangat as well. Guru Maharaj Ji kende han ke Sadh Sangat bina, without Sadh Sangat to bagair, bhav nahi upajai. Prem nahi paida honda hai Sadh Sangat ji. Prem does not come inside that person. Love does not come in that person without Sadh Sangat. Because when we sit in Sadh Sangat and we sit amongst other people who have love for the Guru, then that love comes inside our heart as well. फिर गुरु साहब जी कहते हैं कि भाव बिना कि प्रेम तो बिना भगत नहीं होए तेरी. Bhagat he means bhagati, prema bhagati. Without having love for the Guru, without having love inside our hearts, we cannot do bhagati. We cannot truly meditate. We cannot truly connect to the Guru until we have love inside us. ਜਿਵੇਂ 10ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ. Those ones that have love inside them, ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ. They meet Vaheguru Ji. They gain the blessings of Vaheguru Ji and they're able to meet them. ऐसी महिमा है साध संगत ਵਿੱਚ ਇਕੱਤਰ ਹੋ ਕੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ going into ਸਾਧ ਸੰਗਤ. These blessings are gained. So ਆਪ ਜੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਭਾਗੀ ਹੋ to be blessed to sit inside Sadh Sangat, to listen to this Katha. So Sadh Sangat ji, when we just look at the topic for today, there's many things we can talk about. Vaisakhi bare, kyunki 13 tareek Sadh Sangat ji, Vaisakhi wala din hai, on the 13th. On that day, Sri Guru Gobind Singh Ji Maharaj Ji, 1699 de vich, in 1699, so over 300 years ago, Guru Gobind Singh Ji Maharaj Ji stood on a stage in Sri Kes Gada Sahib, one of the Panch Takht Sahibs, one of the 5 pillars of Sikhi. Te Sadh Sangat Ji, one of the Takht Sahibs of Sikhi, and where Sri Anandpur Sahib is, and Guru Sahib Ji asked for a head. They asked for a head, and you can imagine that time if somebody was sitting there and the Guru is saying that I need your head. I need somebody to give their head to me. And the Guru is holding a sword inside their hand. A kirpan, a nangi kirpan. There's no sheath, there's no covering on that kirpan. So there's a sword inside their hand. And they're saying, Ki, seize the Lord here. There's a need for a head. And all those people are sitting there thinking, what's going on? Guru Sahib Ji wants our head. They're going to chop our head off. It was as if Guru Sahib Ji was waking us up. To wake us up because we're all asleep. Sadh Sangat Ji. Asi sare sutte pe han. We're all asleep. We're not awake. And it's very interesting because the Hukamnama Sahib that just came from Sri Guru Granth Sahib Ji Maharaj Ji, that the Granthi Singh just read out to all the Sanggata in Rag Suhi by Bhagat Ravidas Ji. O Shabad vich Sadh Sangat Ji, what does Bhagat Ravidas Ji say to us? Kya tu soya, jag e ana, te jeevan sach kar janna, te jeevan jag sach kar janna. So kya tu soya? Why are you sleeping for? They're saying to all of us that we're all asleep. Kya tu soya, jag e ana. Yana da matlab hai murak, fool, ignorant person. They're saying to us, why are we asleep for? They're saying that to us today. But over 300 years ago, Guru Gobind Singh Ji Maharaj was saying the same thing to us, that it's time to wake up. It's time to wake up, and now it's time to give our head to the Guru. Because what happens
is that we fall asleep in the attachment of this world. We have so much moho. ਜਿਹੜੇ ਪੰਜ ਚੋਰ ਹਨ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਅਹੰਕਾਰ, they're very strong inside us. ਪੰਜ ਸਤਾਵਹਿ ਦੂਤ ਕਵਨ ਬਿਦ ਮਾਰੀਐ. Sri Guru Arjan Dev Ji Maharaj Ji tells us in their Bani ਕਿ ਪੰਜ ਸਤਾਵਹਿ ਦੂਤ, ਜਿਹੜੇ ਪੰਜ ਚੋਰ ਹਨ, ਸਤਾਵਹਿ means ਸਤਾਉਂਦੇ ਹਨ, they're very very strong and they keep on taunting us. In English, ਸਤਾਵਹਿ can mean taunting. They keep on attacking us every single day. Our mind is stuck in ਕਾਮ, ਕ੍ਰੋਧ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲੋਭ ਅਹੰਕਾਰ, ਨਿੰਦਿਆ, ਚੁਗਲੀਆ, slander, praise, all these kind of things, right? To do gossip of other people. How can we get rid of them? How can we destroy them? And especially when you look at moho. Moho is such a big problem, Sadh Sangat Ji, when we talk about attachment. We are attached to everything around us. We're attached to our homes, we're attached to our parivar, to our family, we're attached to our money, to our nice gaddi, a nice car that we drive as well, etc. Our phones. People cannot live without their phones. Some of the Sadh Sangat Ji, sare log, they're all on their phones all the time, right? All they do is go on their phone, Facebook, they Instagram, they're just on all these things. All they do is scroll, scroll, scroll. We all do it. Even my parents do it now as well. So everybody's on their phones. Our mind is asleep. We are asleep now. We're not awake anymore. We cannot focus. Judasi bani pardeya, naam japadeya. When we do these things, our mind does not stick. It does not tick. It does not sit still. It keeps on wandering and wandering. It's like a monkey, bandravangya, our mind. It cannot sit still. And we find pleasure in these things as well. This is what we're asleep in, the pleasures of this world. The Sadh Sangat Ji, I was reading Gurbani a few days ago, and the Shabad that came in Siddhi Rag. Siddhi Rag is the first Rag in Siddhi Guru Granth Sahib Ji Maharaj. ਤੇ ਸਿੱਧੀ ਰਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਬਚਨ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸੁਖ ਕੋ ਮੰਗੇ ਸਭ ਕੋ, ਦੁੱਖ ਨਾ ਮੰਗੇ ਕੋਈ. ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸੁਖ ਕੋ ਮੰਗੇ ਸਭ ਕੋ, ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸੁਖ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ. Everybody wants ਸੁਖ. ਸੁਖ means happiness. ਠੀਕ ਹੈ, pleasure. ਸਭ ਕੋ, everybody wants ਸੁਖ. We come to the Gurdwara Sahib, we say to Guru Maharaj ke Sukh di daat baksho, Sukh Shanti Adik. But Sadh Sangat Ji, when we ask for Sukh, what is Sukh? What Sukh are we asking for? Are we asking for Dunya di Sukh? Dunya da Sukh from the world, or we ask for Sukh from Guru Sahib Ji? Atam Sukh, Dole Sukh. Because many times the Sukh that we ask for, Sukh means pleasure, happiness, is for nice food, nice clothes, a nice home, a nice big family, all these kind of things. And I'm not saying this is wrong. Of course, it's these things are good to have as well, and it keeps us happy. And if you're going to ask from somebody, then ask from the Guru. So I'm not here to say that you shouldn't ask for these things. But as Sadh Sangat Ji, these things will not go with us in the end. And we become attached to them. This is when it gets difficult. When we start to become attached to our family, when we have moho, Sade Parvardana, we have moho for them, with our gaddi, with our money, adik, all these kind of things. Then Sadh Sangat Ji, when we lose them, then we gain dukh, and we gain a lot of dukh. Jado maut aa jandi hai, Sadh Sangat Ji, when there's death, Sade Kard, which when there's maut, death, then we gain so much dukh because we had attachment to that person when there's death. So Guru Maharaj says, Sukh ko mange sab ko, sare log sukh chaunde han, dukh na mange koi. But nobody says to Guru Sahib Ji, give me dukh. But it is Sadh Sangat Ji, what is Guru Nanak Dev Ji saying? Kera dukh? What dukh is Guru Sahib Ji on about? The dukh here the Guru is talking about is Amrit Vela. Okay, Amrit Vela Jagana. That's a lot of dukh. ठीक है, when Guru Sahib Ji is saying ke wake up at 3 o'clock in the morning, Amrit Vele jaake ishnan karna, ishnan to baad fir bani padhni hai, naam japna, Gurdwara Sahib jaake darshan karna hai, these kind of things, it becomes very hard and it feels like dukh.
Because Sahib Sangat Ji, one of the greatest pleasures that we have, and I'm sure we all feel this as well, is when we have to wake up in the morning and let's just say we wake up 2 hours before our alarm clock. ठीक है? We wake up earlier than we're supposed to, and we look at our phone and we realize we have another 2 hours to sleep. How happy do we feel? We feel very happy, right? Because yes, I can sleep for 2 more hours. But if you was to wake up in the morning and look at your phone and it said you have 2 more minutes to sleep, how much dukh do we have? We get very dukhi, ठीक है? Because we only can sleep for 2 minutes. So we love sleep. We love to sleep. And we love food. We love all these things. But Guru said, saying, dukh na mange ko. Nobody wants to wake up and do bhajan bandagi. Nobody wants to wake up and chant God's name. Everybody loves to sleep. Everybody loves to just talk to other people and get involved in galla and all these kind of things. But nobody wants dukh. Nobody wants to wake up when they're very tired, when it's thand, when it's cold. In Indonesia, I came to Indonesia in 2018, I think, and it's very hot there. Precisely in England, which it's very cold. Right now, it's quite cold as well. I don't know if Indonesia has cold weather. In Malaysia, when I went to Malaysia, it's very hot there, and they say it's hot all year round. I'm guessing this is the same for Indonesia. But in England, we have some hot weather, but generally it rains all the time. It just rains every day, just doesn't stop, or there's no sun. We never really see the sun in England. Sometimes, if we have a day park, if we're very lucky. But when it's cold in the morning, when we're tired, we don't want to wake up. Dukh na mange koi. But the reason why I'm sharing this is because Guru Sahib says to us, Sukh hai kau, dukh agala. Manamuk buj na hoye. That the sukh that we think we're gaining now from all the possessions that we have in our life, all the money that we have, all the nice food that we can eat, the nice comfortable bed that we can sleep on, Guru Sahib is saying, Sukh ko dukh agala. ਭਾਵੇਂ ਪਰਲੋਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਦੁੱਖ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਾਂਗੇ. We gain so much dukh. Why? Because we start to regret. ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਪਛਤਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ this human life was so special. ਹੀਰਾ ਜੈਸਾ ਜਨਮ ਹੈ, ਕੌਡੀ ਬਦਲੇ ਜਾਏ. Guru Sahib is telling us that this human life was like a hira. It was like a jewel. It was like a diamond. And we all know that a diamond is priceless. It's qimati, it's price. We cannot put a price on it. Sina pa sakde Sahib Sangat Ji. Hira jaisa janam hai, kaudi badale jaye. But what have we done? We've traded it in for a kaudi. Kaudi is not even, it's like a shell for something that was so useless, basically. Vyarth. Bhave Guru Sahib is saying, like at the start of this gatha, that we have this human life and we have this opportunity now to gain true happiness. And that true happiness is connecting to Vaiguruji. But when we connect to Vaiguruji, it's just connecting to our true self that is inside us. So when Guru Gobind Singh Ji Maharaji asked for a head in 1699, Guru Maharaji was saying that let's sacrifice this head to the Guru. All these things that we have in our life that we're so attached to, give it all to the Guru. Tana mana tana, sabha sabha Guru ko. Hukamnama paiye. Give your body to the Guru, give your mind to the Guru, give your wealth to the Guru, and then accept what the Guru has to say, and in return, we will gain the ultimate truth and the ultimate happiness. God is not far away. God is inside us. They sit inside our heart. But the problem is that we don't look inside. We look outside. We look for happiness around us. We go into the world, dunya vich jaake ਅਸੀਂ ਸੁਖ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਖੋਜਦੇ ਹਾਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸੁਖ ਵਾਸਤੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ. We look in the world for sukh. But Maharaji says, Jo Brahmande soi pinde. Jo Brahmande, everything that you're looking for outside is inside. It's inside you. Meaning that all we have to do is look inside us. Guru Sahib is not far away. ਜਿਵੇਂ ਜਾਪ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਦਾ ਅੰਗ ਸੰਗੇ ਅਭੰਗੰ ਬਪੂਤੇ ਅੰਗ ਸੰਗ.
The Guru is so close to us, they're closer to us than even our own arms and legs. Ang means your limbs, your arms and your legs. The Guru is very close. They sit inside us. So in order to experience them, we have to go inside and look for that sukh. And that sukh is a dole sukh. So it's not the pleasure that we gain from this world, because the world is like a bouncy ball. I'm sure we know what a bouncy ball is. Or any type of ball. If you play football, you play basketball. If you look at a ball, it goes up and down. Punjabi would you say gend. Gend is like a ball. So jira gend hai it goes up and it goes down. It goes up and it goes down. That's like this life. Sometimes we're in sukh, then we're in dukh. Sukh, dukh, sukh, dukh. That's all this life is. It's just happiness and sadness. But that Gurmukh, the one who understands the Shabad, who becomes one with the Shabad, Guru Nanda Ji says, Sukh dukh samakar janiye hai. They see sukh and dukh as one, as ik. Sukh dukh sam means barabar, equal. Kar janiye. They understand that there's no difference really. Sukh and dukh keep on coming in life. For what? So what do? Sabada ped sukh hoye. Sabada ped means they become one with the Shabad. They become one with the Guru's body. Hukamnama. They accept the Guru's words and they enshrine the Guru's words inside their heart. With every single breath they take, they remember the Guru's words and they apply them into their life. Meaning, if the Guru says to wake up in the morning, Amrit Vile Jagke, to wake up in the morning and to meditate, to do Simran, the Sikh does that. They try their best. If the Guru says, in your day, when you're working, when you go to school, even when you're at school, don't forget Vaheguruji. When you're doing your studying, when you're reading your books, when you're going to work, don't forget Vaheguruji then as well. Athe pair saas in 24 ghante. Never forget Vaheguruji. Always have them inside our heart. Sabada ped sukh hoy. Then we gain this type of sukh. What is this sukh? Sukh Sarupa. Pave Parameshwar Vaheguruji, the prapti. We gain Vaheguruji. We are able to experience them at every single moment, and we can have their darshan. And we have complete sukh. So a dole sukh means that type of happiness that does not go up and down all the time. It's just one. It's just there. Sajavastha. The state where there's no more up and down. We don't have a good day and a bad day. We're always in happiness. We're always in anand. And this is what the Guru is saying to us. This is what the Guru is given to us. This can only be gained through the Guru. Bin Satguru kinde na paya. Bin Satguru kinde na payo. Bin Satguru kinde na paya. Without the Guru, nobody's ever gained this gift. Nobody's ever met Vaheguruji without the Guru. So Satsanga for you that, for aap ji that are sitting Satsanga de vich Guru Maharaj ji de hazuri vikhe, ja internet te jo aap ji is katha nu sarvan karde han. For everyone that is watching this katha, what is one upadesh that we can take away today? Is let's give some more of our time to the Guru. Okay, there's 24 hours in the day. And in 24 hours, how much time do we actually give to our Guru? Is it 10 minutes? Is it 30 minutes? Is it 1 hour? Is it 2 hours? How much time do you give to the Guru? Maybe you're one step today, and we're not here to judge anyone. Even if you did 1 minute a day, that is still beautiful. If you do 1 hour, that's even better. But we're all walking our own journey. So let's look at others to inspire us, but not to be put down. So let's walk closer to the Guru. Let's sacrifice more of our time for the Guru, and let's spend that time away from our phones, away from the nice pleasures of the world, and spend it connecting to the Guru. And Hanji kei wari saad singh ji jida si jagde amrit vele, it's very hard, both kathanya, both okhaya. But after a while it becomes easier, and we start to gain the pleasures of amrit vela. We start to gain a lot of happiness from doing it. But at the start, it can be hard. Doing something new is always hard at the start. But after some time, we start to get used to it, and we start to reap the rewards from doing that as well. So waking up in the morning and doing part and doing Amrit Vela, we start to gain the blessings of doing that. So
Guru Sahib Ji, Guru Gobind Singh Ji Maharaj Ji, in 1699, they were saying, give your head, and then you become mine. And then the Guru takes care of us. So that means, okay, it's very, in one respect, it's very simple what we have to do. All we have to do is accept what the Guru is saying, follow it, and the Guru will take care of us. The Guru will protect us. We don't have to worry about that. We don't have to do chinta. We have a lot of chinta. We worry too much. We have too much tension. We have too much tension all the time. But when we put all of our hopes and desires into the Guru, then the Guru worries for us. Then we don't have to worry. Kahe re mana chitta veh uddam ja ahar har jiyo parya. Sail pathar mein janto paye taka rijik aage karat tarya. Guru Arjan Dev Ji Maharaj saying, Kahe re man he mana, kahe re mana chitta veh uddam. Why are you always in chinta for? Why are you always worrying for? When Vaiguruji is taking care of all of us. If Vaiguruji can give food to a little insect that lives inside a stone, then why can it not take care of us as well? So when we put our hopes and desires into Guru Gobind Singh Ji Maharaj Ji, and we start to follow what the Guru is saying to us, if we give our time to the Guru, we'll have enough time in the day. Many times we have this Shanka Sade Mandavich Sasangaji ke I don't have any sama, I don't have any time to do part because I'm so busy with my work, with my life. So I cannot make time for my Sikhi. But Sasangaji, if we give our time to the Guru will make sure we have enough time to do the things that we need to do in this world. We can never lose out from giving our time to the Guru. We never lose out from going into Satsangat. We only gain. We only gain blessings by going into Satsangat and by doing Guru Maharaji Sangat. We never lose time. We only gain so much. So isi tarah Satsangat ji, Guru Maharaji came to wake us up. Even today in this Shabad, they're saying, Kya tu soya jag e ana te jeevan jag sach kar jana. That this world that you see around you, te jeevan jag, jo dunya hai saas in jagat hai, sach kar jana. We think that this is true, sachiyai, but it's not. It's jhutha, it's false, because it's going to go one day. So they're saying to us, don't have attachment for this world. But Sasangaji, this is a very important vichar. ਧਿਆਨ ਵੀ ਰੱਖੋ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਕਿ ਪ੍ਰੇਮ ਅਤੇ ਮੋਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਫਰਕ ਹੈ. Within prem and moho, prem means love, and within attachment, there's a big difference. We can love others, but we can still be detached from them. So I'll say that one more time. We can have love for everyone, but it doesn't mean we have to be attached to them. I'll give you this one example, and then I'll finish off this Katha Vichar. It's called a Drishtant. Drishtant means an example. So if you look in the Katha of Sant Giani Guru Bachan Singh Ji, Mahapurush, Vadde Mahapurush, Mahapurush was saying that Katha, ke jive ek Dai Sad Sangat Ji, Dai means midwife. Ja, in today's world, like you could say a babysitter or a guardian who takes care of children or of people. So ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਦਾਈ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਾਲਦੀ ਹੈ. ਠੀਕ ਹੈ, ਪਾਲਦੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਦੀ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ. This dai, she looks after the Padshah. Padshah means kings. She looks after his children, his kids. She loves them, she takes care of them. Prem kardi hai means she loves them, and paldi hai means she takes care of them, right? Pritpalana. But as Sangaji, she loves them, she takes care of them, but she doesn't have more for them. Why? Because they're not her kids. They're the Raja's kids. Raja de bache Sangaji. They're not her kids. So she knows that these kids are not hers and they're not going to go with her. One day she has to leave and she has to go and look after somebody else's kids. And in the same way, ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਮੁਖ ਹੈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਉਹ ਗ੍ਰਹਿਸਥ ਜੀਵਨ ਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ. He lives in ਗ੍ਰਹਿਸਥ ਜੀਵਨ. He or she lives in ਗ੍ਰਹਿਸਥ ਜੀਵਨ. They live in the world. They live amongst the people around them. They love them. But just like the dai, they don't have attachment to them. They are detached from them. So this is a good example that we can use in our own lives as well.
That just like how the dai, the midwife, the carer, she loves those children just like us. We still have love for everyone. We still help everyone. We still serve humanity, but we shouldn't become attached to them. Because when we become attached and we lose that person, then we gain dukh. So living a life of detachment, but still having love for the people around us. And the only thing that we should be attached to is Guru Sahib Ji. Because we all belong to Guru Sahib Ji. Maharaj Ji kehte ne ke na ko mera, how kise kera. Na ko mera, nothing is mine. These people around me, they're not mine either. Sri Sukhmani Sahib Ji di Bani vich ਦੂਜੀ ਅਸ਼ਟਪਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਹ ਮਾਤ ਪਿਤਾ ਸੁਤ ਮੀਤ ਨ ਭਾਈ ਮਨ ਊਹਾ ਨਾਮ ਤੇਰੇ ਸੰਗ ਸਹਾਈ. Jeh mat means your mother, pita means your father, sut means your children, sut pai, pai means your brothers, your companions. Jeh mat pita sut meet na pai, meet means your mitr, your friends. Man uha naam tere sang sahai. But log the which Sasungji, they're not going to go with us. In the next world, they're not going to be there. What is going to be there is naam. It's that waking up in the morning. It's that remembering Guru Sahib Ji. That is going to be our support. That is what is going to go with us. So we need to connect to that as well as living in the world. But Guru Sahib is saying, Jago, they're saying, wake up. Kya to soya jage ana. Wake up, O fool, and realize that the things that we are gaining pleasure from are going to give us pain in the end. Because we're going to regret this precious life that we have. Like we said earlier, Hira jaisa janam hai. So just one little saki to finish off with. That Satsang ji, when we keep doing Naam Simran, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ Satsang ji, ਐਸੀ ਅਵਸਥਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ just like Sant Guru Bachan Singh ji, they used to do so much Simran Bhajan Bandagi, कि one day they went to go and see a doctor. And this doctor that they went to go see, Sad Sangat ji, he was very hankari, both hankari si. Because when he used to do part, he used to get a lot of blessings from it, but he gained ego from doing that as well. So when he used to drive his car, he put his key in the car, and then when the gaddi turns on, his car is driving now, the engine comes on, he would say that as soon as the engine turns on, he starts to read part straight away. So the engine starts, and his mind starts to say, Vaheguru, Vaheguru. So he was very proud of that. He got very hankari. Because he's thinking that just like how the car turns on, I can start to meditate because of the car. So when Sant Guru Bachan Singh Ji came to the doctors, and he came to see this doctor who's very hankari, very proud of himself, that doctor has a stethoscope. Stethoscope is the things that they put in the ear, and they have that thing and they put it on our heart to check our pulse, to check our heartbeat. When they do this, they check the heartbeat of Sant Maharaj, of this great Gurmukh, this great Gursikh. And when he puts that on the chest of Sant Gyani Guru Bachan Singh Ji, and he listens, what can he hear from his ears? He can hear Vaheguru coming from the heart of Sant Gyani Guru Bachan Singh Ji. He puts it on the body, anywhere else, and all he hears is Vaheguru, Vaheguru. Pave, Gurmukha Rom Rom Harti Ave. That those Gurmukhs who wake up in the morning and say God's name with their rasana rahi sasangaji, when we say Vaheguru with our tongue, it gets to such a point where eventually it goes from the tongue to the hirda. And from the hirda, it goes to every single point on the body. It's very deep recharge. But the point here, Pav hai sasangaji, that we need to start. And the Guru Sahib is saying to start on this path of prema bhakti, of love and devotion. Give your head to the Guru. Jo to prem khelne ka chao, sera tara tali gali mari aao. If you want to play this game of love, Guru Nanak Ji tells us, Jo to prem khelne ka chao. Khelan here means to play the game of love. Sera tara tali gali mari aao. They walk in this path with your head in your hand. Give your head to the Guru and play this game of love. And then that love will start to fill up inside us. Going into Sad Sangat bina bhav nahi upajai. Sad Sangat बैठ के प्रेम पैदा हो जाता है परमेश्वर वाहिगुरू जी वास्ते सारे वास्ते. Prem starts to come inside us, and then that love spreads around us to all the people from the heart, and Guru Sahib's name starts to reside inside us as well.
then that person is mukt, that person is liberated. ठीक है, आप मुक्त करे संसार, नानक तिस जन को सदा नमस्कार. ठीक है, that person is liberated themselves and they liberate many other people. The Guru Arjan Dev Ji Maharaj Ji aap कहते हैं कि नानक तिस जन को सदा नमस्कार. The Maharaj Ji themselves nimrta sahat, in their humility they do namaskar to that Guru Sikh as well. That Guru Sikh has become one with the Guru, and the Guru is saying to us that you become one with me as well. So sorry I keep talking, but I'll finish off here. But one last vichar. The Guru is not saying that you stay as a servant and let me become your leader. The Guru is saying become one with me. Just like it said here, Sabda Ped Sukh Hoy. Sabda Ped means to become one with the Shabad. That there's only ik, there's only one left. There's no longer just a Guru and a Sikh. There's not a Guru and there's not a Sikh. It becomes Guru Sikh. Guru Sikh, Sikh Guru hai, eko Guru Pradesh chalai. The Guru and the Sikh become one. Har jando ek hai, bib vichar kachna hai. The Hari, Parameshwar, Vaheguru Ji, Guru Sahib Ji, and Harjan, the Jagyasu, the spiritual seeker, the Sikh, they become one. So in 1699, Guru Sahib Ji was saying to the Sangat, wake up, it's time to become one, it's time to go home. And that home is not far away, that home is inside you. And even today, Guru Sahib Ji is speaking to us through Bhagat Ravadas Ji, in Siddhi Guru Granth Sahib Ji Maharaj Ji, Guru Maharaj is saying, so jo din aave, so din jahi, that this day that you see today is going to go, nothing is permanent, so stop sleeping, wake up, realize that this world is false, and the only thing that is true is Guru Sahib Ji and Guru Sahib Ji's Bani, and this time that we spend in satsang is true as well. It is the complete truth. So satsang ji, inya beintiya parvan karniya, please forgive all the mistakes that I've made. Thank you to all the Sadh Sangat for inviting us to come on this live stream for the Sangat in Indonesia and share some Katha Vichar aap ji de naal. Many mistakes we made, Sadh Singh ji, maaf karo ji. बहुत ही गलती हो गए Sadh Singh ji, maaf karo ji. Please forgive me for all the mistakes that I've made. Deho sajjan assis riya, jo hove Sahib so mela, Vaheguru ji ka khalsa, Vaheguru ji ki fateh.